Pendidikan DT, nami dengan anak yakmi pantipara sursabarian genugudam saudara dengan muda bala merenci, gopa merenci, barati dekel merenci, dompo yang akuntu, boyan ba tanan merenci, barati imre asura sobalian, susuna dinas dengan misi koja adukun abudan tenanci, ଆମ ସହିତ ବାୟୋ ସୋସାଇଟିର ଭାଇମାନେ, ୱେଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆର ଭାଇମାନେ, ପୁଣି ଟିଡବ୍ଲ୍ୟୁର ଭାଇମାନେ, ପୁଣି ଅନ୍ୟ ସମ୍ପ୍ରଦାୟରୁ, ଅନ୍ୟ ମଣ୍ଡଳୀରୁ ଆସିଥିବା ଭାଇ ଭଉଣୀମାନେ ମଧ୍ୟ ଅଛନ୍ତି। ପ୍ରଭୁ ଗୌରବ ପାଆନ୍ତୁ। ଏହି ମହାସଭାରେ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ବାକ୍ୟ ବିତରଣ କରିବା ପାଇଁ ସୁନ୍ଦର ଅବକାଶ ପାଇଥିବାରୁ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦିଏ। ସୌରା ସମ୍ମିଳନୀର କାର୍ଯ୍ୟକାରୀମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଧନ୍ୟବାଦ ଦିଏ। ଦମିନା ଭବିଷ୍ୟତରେ ଦମିନି ପୁସ୍ତକ Jiswa dengan kudu bin Barboy Mitri. Dalam ini kena dengan yang nama kita pada dia seluruh soal dengan yang itu Urian sendiri nanti yang nanti jangan tapi ke belum dia tu bandala. Dahulu mendapat nagin dengan depule Urian sendiri yang nanti bila nami ସାରା ମତ ନେତା କିନ୍ତୁ ମୁଁ ଜାଣିପାରୁଛି ଆମ ମଧ୍ୟରେ ଅନେକ ଓଡ଼ିଆ ଭାଇମାନେ ଅଛନ୍ତି ଆଉ କଟକରୁ ମଧ୍ୟ ଅଛନ୍ତି ଆଉ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ଜାଗାରୁ ଆସୁଛନ୍ତି ଆଉ ହାଇଦ୍ରାବାଦରୁ ମଧ୍ୟ ଆମର ଗତକାଲିର ସ୍ପିକର ମଧ୍ୟ ଅଛନ୍ତି। ତଥାପି ସେ ନିଜକୁ ସୌରା ବୋଲି ପରିଚୟ ଦେବା ପାଇଁ ସେ ପଛକୁ ଚାହୁଁନାହାନ୍ତି। karena saya terangkan dengan Ulian nanti aku bilang sendiri sultan dan migran dengan nanti nanti bilang saya dong yang kemudian dewe pede rawan kita ಅತ್ತೇನು ಸ್ವರ ಬಾರಾಲೇನೆ ನಮಗೆ ಬೊಕ್ಕೂಡಿ ಉಂಜಿ ಮಿಂಜಿ ದೇತಿ ಸ್ವರಪುತ್ರ ಪರ ಬಾರಾನ್ ಬಾರಾಲೆ ଦ kenapa संसाराले बांदा बेले नाते lumlai nido kitu na bena tin din ram din rasan nyina mitai kenapa প্রথম তর গমাক tungan kalian rawat cita sui agak beda e merindam Abdul Maden Jisu boy boy asin tawan Nabi anak surah suyo ada orang cita san bangsa tidak kena asin tan asin tan kalau dia amanah turun kalau dia bangsa ruangan setamu dengan naik kena asin tan tidak perlu iman dia dangra dia dangri dia dena dia dari jati dengan dia bukin do punga punga kay benana naman do dia nendri susuna terang dia nasi masih baca amana muri kena teman teman lain yang belum den Jisu yang mana bena amin nami yang kita mula yang ko मंदिर nanam salle bigranti sritan beti ବହୁତ hallelujah. ତୁମ ଜୀବନ ଅନ୍ୟମାନେ ଆଶୀର୍ବାଦ ପ୍ରାପ୍ତ ହୁଅନ୍ତୁ। English ଦେଖ, let your life be a blessing to others. ପ୍ରକୃତରେ କୃଷ୍ଣ ମନ୍ଦିର bo mandra mandir na lingan yang beri mandir na jana tidak bigranti jisu do bidara titaji like Christness yang English berkata ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ପରି ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ଅନୁରୂପ kenasan usum kekin ling na boy general secretary nok ling aje do mandrin na ling len jisun grit dana de ben piti yang do mo do tinai nami mandrin na ling de ben jisun grit dana de po ମୋ ଜୀବନ ଦେଇ ପ୍ରଭୁ ପ୍ରକାଶିତ ହେଉଛନ୍ତି କି ପ୍ରକାଶମାନ ହେଉଛନ୍ତି କି karena sekuntum tunjin dong ngasan karena me bo bangsa yang yang le kita dengan guru kun dete termindam kita wanta wantinji kini Bible ina benna butinti adon gamantu nengale an agenda ma ngare ekle ratte ina wandita the Wednesday and Moses ang community bade ini ma bole penting mola the buning and Mika ani tongseng roy kikin roy the diri dina ko mera penting mola the tadan tadan mandra asrita tadan tadan duku nyen ogandita tade udian do soran dandan delinen nyen sui kalkala detinde dan santran dandan nyen nyen tiome tay ngono lube kenasan buning nenci kini wata kemudian ating mandan jaman dinalingan kitu gaitan dele do ating mandan jaman dinalingan jisu gaitan dele do ating mandan jaman dinalingan eti go dingran ji hiler tinji don melen orang lingan deku do manding malin itu mandan ji jisan biler tinji pa ogandita ating ating jalan yang lebih do এই section ରେ ଆମକୁ ଯୋଉ ପ୍ରସଙ୍ଗ ଦିଆଯାଇଛି ଆପଣମାନେ ଜାଣନ୍ତି English କବିତା ବି blessed Bai giving. ଦାନ ଦେଇ, ଦାନ କରି, ଦାନ ଦେଇ ଆଶୀର୍ବାଦ ପ୍ରାପ୍ତ ହୁଅ। ତଳିତେ ପିଲେ ଅନଚିତାନ ଜ୍ଞାନ। ବହୁତ ହାଲେଲୁୟା। ହାଲେଲୁୟା। ଗୋଟେ ଜ୍ଞାନ ବହନରା ଆନି ଲାଙ୍ଗା ତିଲେ ଭଲ ଭାବରେ ଭାଗ ବିଭାଗ କରିପାରିବ, ଷ୍ଟାଞ୍ଜା ଅନୁସାରେ କହିପାରିବ ଆଉ ତାର କନକ୍ଲୁଜନ ଉପସଂହାର ବି ସେମିତି ଥିବ, ତାର ଭାଷା ସବୁ ବି ଭଲ ଥିବ। ତରିକେ ନା ହେଲେ kenapa boy pangopling nanti bomanra limiting student te ଦୌଡ଼େ ଦାନ କରି ଆଶୀର୍ବାଦ ପ୍ରାପ୍ତ ହୁଅ, ଦାନ ଦେଇ ଆଶୀର୍ବାଦ ପ୍ରାପ୍ତ ହୁଅ। Pine also be blessed by giving. Sabtan tiliminden yang tubi. Ada itu kena yukte. Bawa nama ଆଜ୍ଞା ଲେପ୍ତଂ ଗାନ୍ଧୀ ଆଣି kita di kalau leptong ngamati. Bawa nama nalen boga angat gitu nol lebih ani kita jadi jadi nol lebih. బుద్ధిత్తి ఇద్దిత్తి అత్తమ్మ నడితే ini Bible ଲେଖିన ଆବେଦନ ନଦେ ବେନା ନୀତି। ଆମର ମୂଳ ପ୍ରସଙ୍ଗ ଯୋଉଟା ଯାଇଛି, 2 କରନ୍ତି 9 ପଦ 6 ପଦ ଲେଖା ହେଇଛି ଆଉ ସହରରେ ଆମମାନଙ୍କର ଶୃଙ୍ଖଳି ପାଷ୍ଟର ପଠନ କରିବେ। ତାର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତାକୁ ଓଡ଼ିଆରେ ମଧ୍ୟ ମୁଁ କହିପାରିବି। Bindo kenate ayemba menan botete asoy botte anin asoy gatte bar botete apendang botte anin apendang gatte. କରନ୍ତି ଆଇମ୍ବା ଠିକ ଯେ ଅଧିକ ବୁଣେ ଅଧିକ କାଟେ, ଯେ ଅଳ୍ପ ବୁଣେ ସେ ଅଳ୍ପ କାଟେ, ଯେ ଯାହା ବୁଣେ ସେ ତାହା କାଟେ। Kerasa telitian nian apa guna jadi Kristu mandir nalengan argumen selesai. Do word kita barang manre ipriom sing yang lebih do jakuba komar sing yang lebih boy boy moita tikri kan ତାକୁ ମୃତ ବିଶ୍ୱାସକୁ ସକ୍ରିୟ ବିଶ୍ୱାସକୁ। ଯୋଉମାନେ ମୃତ ବିଶ୍ୱାସ, ସେମାନେ ବାକ୍ୟରେ ବିଶ୍ୱାସ କରନ୍ତି, ଭଲ ପ୍ରଚାର କରନ୍ତି, ଭଲ କରିପାରନ୍ତି, ଭଲ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିପାରନ୍ତି, ଭଲ ସାକ୍ଷ୍ୟ ଦେଇପାରନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ତାକୁ ଲେଖା ହେଇଛି ସେମାନେ ଦିଅନ୍ତି ନାହିଁ। ସେମାନଙ୍କର ବିଶ୍ୱାସ ଭୂତମାନଙ୍କର ବିଶ୍ୱାସ ସାଙ୍ଗରେ ସମାନ। କେହି ଜଣେ ସଭା ସମ୍ମିଳନୀରେ ଅତୀତରେ ଥିଲେ, ସେ ହେଉଛନ୍ତି ନରେନ କାର୍ଜି। ପ୍ରାୟ ଦାନ ଉପରେ ଯେତେବେଳେ ସେ ଶିକ୍ଷା ଦେଇଥିଲେ, ଲୋକମାନେ କହିଲେ ଯେ କାର୍ଜି ବାବୁ ଦାନ ଖୋଜୁଛନ୍ତି, ମାନେ ପାଇବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କରୁଛି। କିନ୍ତୁ ପ୍ରିୟର ବାପା ମାନେ, ମା ମାନେ, ବୁଢ଼ା ତରଙ୍ଗେଣ୍ଟି sari tarang mana jawab gelu leji bidon mele ngirom tai gelu lente kena tenikian baktina hak kita। ଏଇଟା ଥିଓଲୋଜି ପେଡେକ ନାବି ଏତେ ଜଣେ କେମିତି ପରିତ୍ରାଣ ପାଉଛି? ଅନୁଗ୍ରହରେ ବିଶ୍ୱାସ ଦ୍ୱାରା ଜଣେ ପରିତ୍ରାଣ ପାଉଛି, କ୍ରିୟାକର୍ମରୁ ନୁହେଁ, ନିଜର ଚେଷ୍ଟାରୁ ବି ନୁହେଁ, ଏଟା ଈଶ୍ୱର ଅନୁଗ୍ରହ ପାଏ। ତଥାପି ଲେଖା ଅଛି ବାଇବେଲରେ, ଉତ୍ତମ କାର୍ଯ୍ୟ, ସତ୍ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା ନିମନ୍ତେ ପ୍ରଭୁ ଆମକୁ ରଚନା କରିଛନ୍ତି, ତିଆରି କରିଛନ୍ତି। ଆମର ଆଚରଣରେ ସେ ସବୁ ଦେଖାଯିବା ଦରକାର। ଅନେକଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ଏଇଟା ଗୋଟେ କଣ୍ଟ୍ରୋଭର୍ସି ପରି ଆତେ ମାନା କେନା ତବେ ବିବାଦ ବିଷୟ ଯେ ଜଣେ ପରିତ୍ରାଣ ପାଇବା ପାଇଁ କଣ ଦାନ ଦିଏ କି ନା। ଅନ୍ୟମାନେ ବିଶ୍ୱାସ କରନ୍ତି ଦାନ ଦେଲେ ଆମର ମୁଖ୍ୟ ଲାଭ ହେବ, ଦାନ ଦେଲେ ଆମର ଦେବତା ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହୁଅନ୍ତି ବୋଲି କୁହନ୍ତି। ଆମ ବାଇବେଲରେ କଣ ଲେଖା ହେଇଛି ଜାଣନ୍ତି କି? Allen tadi kalian baki allen anak bulan yang begitu Jisu namun debebe अब nomor gamle jalbe anak nomor len jalbe kenapa sing bin setelah ido ido le pamba kenapa dalam binasan ABC 2 ପର୍ବ 8, 9, 10 ପଦ ଲେଖା ହେଇଛି। kenapa theology dengan itu do allen anak belum tadi tiap baki ke bedo dengan baki gemang tu nasiun baki yang terlalu boman dah akin sani bindo dengan itu yang lebih beda nanti itu lebih ସାମଞ୍ଜସ୍ୟ ରହିଛି। ଜାକବ କମଲେ ପୁରା ସାମଞ୍ଜସ୍ୟ ରହିଛି। ଦ ତିନି yang dengan itu kami bangun akan kami dotri kira ani niti narabam ani niti narimran bukan boleh yang ngambil ngecil rahab denetin baranetin do anak lundak tianya itu nabi narku do apa denetin do baran denetin adi nana ayo rot langetin kenapa oleh ଲୋକମାନେ ଭ୍ରାନ୍ତ ଶିକ୍ଷା ଦିଅନ୍ତି। ସୌର ସମ୍ମିଳନୀ ଦେବା ପାଇଁ କହୁଛି, ସେ ଦଉନି ମାତ୍ର ମାଗୁଛି। ସତ କଥା, ଆମର ଗୁରୁଳ ଭାଇମାନେ ଦେଖନ୍ତୁ, ସେମାନେ ନିଜେ ଚାମୁଣ୍ଡା ପ୍ରସ୍ତୁତ କଲେ, କୁଡ଼ିଆ ଘର ନିଜେ ପ୍ରସ୍ତୁତ କଲେ, ଲାଇଟ୍ ନିଜେ ପ୍ରସ୍ତୁତ କଲେ। ଆଉ ସାଉଣ୍ଡ ସିଷ୍ଟମ ନିଜେ ସ୍ପଷ୍ଟ କଲେ, ଷ୍ଟେଜ ନିଜେ ସ୍ପଷ୍ଟ କଲେ। କେତେ କଲେକ୍ସନ କରିଛନ୍ତି? ସମ୍ମିଳନୀକୁ ସେମାନେ 1,40,000 ଦେଇଛନ୍ତି। ଏତେ କାହିଁକି ଆମେ ଦାନ ଦେବା? ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁଗଣ, ଆମେ ଦାନ ଦେବା ପରିତ୍ରାଣ ପାଇବା ନିମନ୍ତେ ନୁହେଁ, କିନ୍ତୁ ପରିତ୍ରାଣ ଯେହେତୁ ପାଇଛୁ, ଏଥିପାଇଁ ଦାନ ଦେବା। Kerana pada detik practical isuta kerana ଇତିହାସ ତେବେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ନମ୍ବର, କାହିଁକି ଆମେ ଦାନ ଦେବା? କାହିଁକି ଆମେ ଦାନ ଦେବା? ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ମାନେ ତେବେ କାହିଁକି ଦାନ ଦିଅନ୍ତି? ଅନ୍ୟ ଧର୍ମର ଲୋକମାନେ ବି ଦାନ ଦିଅନ୍ତି, ମୁସଲିମ ମାନେ ବି ଦାନ ଦିଅନ୍ତି, ଆମର ହିନ୍ଦୁ ଭାଇ ମାନେ ବି ଦାନ ଦିଅନ୍ତି, ଆଉ ଜୈନ ମାନେ ବି ଦିଅନ୍ତି। ସବୁ ଧର୍ମ ଲୋକ ଦାନ ଦିଅନ୍ତି ଆଉ ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ମାନେ ମଧ୍ୟ ଦାନ ଦିଅନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଭିନ୍ନ କିଛି ଅଛି। Ale lalu biasa ale ତରିତେ ଦିତିବେ ତରିତେ ସେ ଦିତିବେ। ନମ୍ବର 1 ପଏଣ୍ଟ ହେବ, ଆପଣମାନେ ସରଳ ଭାବେ ଏଇଟା ଜାଣନ୍ତୁ। ଜନ୍ 3:16, କେତେ ଜଣ ଜାଣିଛନ୍ତି? ହାତ ଉଠାନ୍ତୁ। ଜନ୍ 11 lima ବାସ୍। ଏଥିରେ ಕುಟುಂಬ ಅವಸರ ಮತ್ತೆ ಇತಿಹಾಸ ಗಮನ ಕಿತ್ತು ನಾರಾಯಣ ಡಿಗೆ ತುಜೆ ಎತ್ತಿಂದು. Yang Kena tarik yang budi society kitungan na tarik society tarik yang budi society kitungan donglen kitungan atumi macinasan orang atumi macinasan amin ajar gale aman tiaचे। Kena ଦାନ ଦେବା ଈଶ୍ୱର ଆମମାନଙ୍କୁ କରିକି ଦେଇଛନ୍ତି। Kena telitian kita do jisu zaman jangan donglen tumi macin so alenu sele anina puraran tiati kena talam binasan serta ଏଫିସି 5 ପର୍ବର 25 ପଦ ଟିକେ ପଦ 25। ଏ ତମବାଜି ବୁଦ୍ଧି ବିଚାର ତୁମେବା। ହେ ସ୍ୱାମୀ ମାନେ, ନିଜ ନିଜ ସ୍ତ୍ରୀ ମାନଙ୍କୁ ପ୍ରେମ କର। ଏଗଲେ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଭୂପୁରଣ ତୁମେ। ଯେପରି ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ମଣ୍ଡଳୀକୁ ପ୍ରେମ କଲେ। ବା ଅତାପେ ଅପସରେ ଆପଣାର ମନରେ। ଆଉ ତାହା ନିମନ୍ତେ ଆପଣ ପ୍ରାଣ ଉତ୍ସର୍ଗ କଲେ। ଥରେ କହିବା ହାଲେଲୁୟା। Hitungan Jisu na dong tiatin, amik tu on na dong tiatin, abo mo tiatin. Rasa pilihan pilihan, kudu pilihan, adi tidak nite. Atta rasa hitungan awon na dong tiatin. Awon na dong তুমি মাটি 3 ବର୍ଷ 6 ମାସ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ, 33.5 ବର୍ଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମନୋରଞ୍ଜନ ଦୋକାନ kulit yang tietin royal yang tietin ayam yang tietin yang prada tietin yang meriam tietin kena kutup le tirai kena titra sele bukuli tilbe kena san jisunna allen atmi matrasan ani tietin ଦ ଯୀଶୁ ସେମାନେ ଗୋଟେ ବିଷୟ କହିଛନ୍ତି। କାହିଁକି ଆମେ ଦାନ ଦଉଛୁ? ପ୍ରେରିତ 20 ପର୍ବର 35 ପଦରେ ସ୍ୱୟଂ ଯୀଶୁ କହିଲେ, ଗ୍ରହଣ କରିବା ଠାରୁ ଦେବା ଶ୍ରେଷ୍ଠ ବିଷୟ। Kutuk jana buddhi nyan opsone do engale baran barale ertun malansi ano agari de detele ba yantana ghamto husuno na poite ajabe sre ate be boy manoida kale abe na ayin be bele. ସାଜା ଲୁକ 6 ପର୍ବ 38 ମୋಡಿ Bulan yang Jisu ngamete ajabi sre naiki ଇତ୍ୟାଦି ବଂଶ ଆଜାବି ଶ୍ରେ ଆପିବି ବଂଶ ଗ୍ରହଣ କରିବା ଠାରୁ ଦେବା ଶ୍ରେଷ୍ଠ। Pede boy yang Evet Simon ang kira dana jadi kemana lagi aku ଆଜ୍ଞା Thomson Bible ini senai sai ଆଜ୍ଞା abo ଚଷମା ନୀତି senai sai Thomson Bible senai sai Bible se kami kotok sering ni ba ଚଷମା galle ne sel hospital di ba gitu karena mengaki masalah itu lo cyber atau garbi niti nanti Saibonji atau dengan boy sitai nami bede terlaku dengan kami suta ani ji actually donglen dari terengnya lagi pada dari tata lobbying lagi dari apa di kai hebat saya kenal kan kuli seorang manusia penyangnya di situ di kan di goyaji hanya te kana bena yang प्रकृति अंदर लाए તેને રાડા ગુપામ beku aina dongan boy bambira yang kiraci saibon jiraci den abu sui kan manrale ji pen gardong itu ji চশমা gardong itu ji beltun gardong itu ji itu gardong itu ji osant nanti gagamne boy mana terkune tana sakpi pali gorod itu butin butin aina dongan itu ngat ji pet tiliji butin butin sari tiliji dan mat sora berenji ago lengeti बहुत rama haleluya kerasa jisu dengan tikba gamne yang lati kerasa tiktebi kitun dengan tiati kerasa le tiktebi do itne se tiktebi pe dakin obi kunati ଲୁକ 6 ପର୍ବ 38, ଦାନ କର, ତାହେଲେ ତୁମକୁ ଦାନ ଦିଆଯିବ। ଯୀଶୁ ନିଜେ କହୁଛନ୍ତି, ଅନ୍ୟ କିଏ କହିନାହାନ୍ତି। ତାପରେ ଈଶ୍ୱର ନିଜେ ଆମକୁ କହିଛନ୍ତି, ଯୀଶୁ ନିଜେ କହିଛନ୍ତି। ତୃତୀୟ ବିଷୟ କହିବି, ତାପରେ ଲେବିଟା ତାଇତା Nien already tayo. Bible dengan Jisun sering ngerti balen, Kitu sering ngerti bibido. Beri Bible dengan 14ଟା ପୁସ୍ତକ ଲେଖିଛନ୍ତି ବୋଲେ ସାଧୁ ପାଉଲ। ସେ ନିଜେ କାମ କରିଛନ୍ତି, ନିଜେ ଅଭାବ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଧରିଛନ୍ତି, ନିଜେ ସାହାଯ୍ୟ କରିଛନ୍ତି, ନିଜେ ଆଦର୍ଶ ଦେଖେଇଛନ୍ତି। ସେ ବିଷୟ ସେ ଜାଗାରେ ଲେଖା ହେଇଛି ଯେ ଆମ ପାଇଁ 20 ପର୍ବ 33 ଏବଂ 34। Botija arupan Brahmanode Sentinel Erjima. ମୁଁ କାହାର ରୂପା କି ସୁନା ଲୋଭ କରି ନାହିଁ। Senai Sanyen Do. ମୋର ଯାହା ଆବଶ୍ୟକ, Tulu Merneji. Asra Sender Mele ମୋର Kana ସଙ୍ଗୀମାନଙ୍କର ଆବଶ୍ୟକତା ନିମନ୍ତେ Kana Asiji Baraliji. ଏ ଦୁରସ୍ଥ କର୍ମ କରିଅଛି। Kana Tiada Dalam. Kenapa tidak dalam? Kenapa guna niji hitungan tiajin Jisun kenapa lumetin the Paulo den ଇତିଜା କୌଣସି ସଂସ୍ଥାରେ କାମ କରିନାହାନ୍ତି, ନିଜେ କାମ କରିଛନ୍ତି। ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁଗଣ, ପାଉଲଙ୍କର କାମ ହେଉଛି ତମ୍ବୁ ନିର୍ମାଣ କରି, ଟେଣ୍ଟ ମେକର। ହାଲେଲୁୟା। ତମ୍ବୁ ତାନିଆତିନ pemetin libu nyangetin kan madri galete da butu butu kalkal dele jadon tieti kan Paulon episode kunjaman jadongan milita ଗଡ଼ାଲି ଗତେ ମୁଁ ସବୁ ଆଦର୍ଶ ଦେଖେଇଛନ୍ତି। ଯୀଶୁ ବି ଆଦର୍ଶ ଦେଖେଇଛନ୍ତି, ଈଶ୍ୱର ବି ଆଦର୍ଶ ଦେଖେଇଛନ୍ତି, ପାଉଲ ବି ଆଦର୍ଶ ଦେଖେଇଛନ୍ତି। ବାଇବେଲରେ ସବୁ ଜାଗାରେ ଲେଖା ହେଇଛି ଦାନ କର। ଯେଉଁମାନେ ନିଜେ କହିଛନ୍ତି, ନିଜେ କରିଛନ୍ତି, ସେଥିପାଇଁ ସେମାନଙ୍କ ବିଷୟ ଆମେ ପଢିଛୁ। Do bobina akhir beting mau cai kenati ଏବ୍ରୀ 13 ପର୍ବର 16 ପଦ ଲେଖା ହେଇଛି, ପରୋପକାର ଓ ଦାନ କରିବାକୁ ପାଶୁର ନାହିଁ, କାରଣ ଏଇ ବଳିରେ ପରମେଶ୍ୱର ପରମ ସନ୍ତୋଷ। ପ୍ରକୃତ ଶିକ୍ଷା ଆମେ ଦେଉଛୁ। Bino Begnal Manji Ado Asayan Bin. ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିବା। Do Asim Tren Atin Bin. ତ ସେମାନଙ୍କୁ ଦାନ ଦେବା। Akhir Ado. ଭୁଲ ନାହିଁ। Itu asal gamen de. କାରଣ Enne gue agro mojen de. ଏଇପରି ବଳିଦାନରେ Kita nam moita de. Boyan di etren. Ati kini kita mau tolong mau ni. Kena tinggi ini dol. Ini kenam. Bible rami nak nasa nale tri petikta. Kena sana ni te te. সংস্থা মারেন jibe legam tiji. Sor putan kan beri kan le. Jumber wo tat pang ji bido. Kitu na seni seni de denga lagi tadi ya taji. Sor putan prakrute tikte bido niye pange. Nami sikoja ittija alen bio edisan mati keruderam yang de. Paston jenyaji. वकील मरे jenyaji. Kerudai bara mare jenyaji. Budget seringan. Etren budget. Kenapa jari Bible liganda deku kena sana cerita. Etren ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଆଦିତ୍ୟ ନାଗରାମ କେନା sana ଦେଖିବେ। ଆଉ ଗୋଟେ ବିଷୟ, ତାହେଲେ ଆଦ୍ୟ ମଣ୍ଡଳ ଲୋକମାନେ କାହାକୁ ଦଉଥିଲେ? Mika punya nega macam bote tadi tidurku panggil tiliji do banti liji pede kanati communism କରିବା ପାଇଁ dan ini tai akan sering boy bina oleh sering sultan aboy bina oleh sering sultan do alen susunan nu kurayam dengan mandranji yang damne terita tilidi ayo nak mo kino lebih muda bere potini lebih ko bindo alen akil roba ପ୍ରଥମ କରନ୍ତି ଆବ କରନ୍ତି ମିଗୁଲ ଦାସୁରାନ 1:2, ପ୍ରଥମ କରନ୍ତି 16 ପର୍ବ 1 ଏବଂ 2। ଆଦ୍ୟ ମଣ୍ଡଳ ବିଶ୍ୱାସ ମାନେ କାହାକୁ ଦାନ ଦଉଥିଲେ, କେଉଁ ଚର୍ଚ୍ଚକୁ ଦଉଥିଲେ, କେଉଁ ଆଉ ମଣ୍ଡଳୀ ସେମାନେ ଦଉଥିଲେ, ଏମିତି କେତେ ବିଷୟ ଶିଖିବା। ତାପରେ ଦେଲେ କଣ ଆଶୀର୍ବାଦ ପାଇବା, ସେ ବିଷୟ ଆମେ ଶିଖିବା। Batloy Manji Absele. Tanurun. Tanutum Legana Mele. Nyatagambe Nyen Galate Rukun Ado Bailai. Eti gue ampe jalan bomba. Nyatagambe Nyen Mamba Be Ayutanana. Eti jalan tutum ante. Kun asa dile palen atman dinalena. Dile mata atam anyanga yang gue. Ada babi tarik dile pun daku eti. Bon bila bila lena ting aku bat loy mari dasayam be Jerusalem abat loy mari dasayam binasan atman ayam triti triti do ino bola itirasan Jerusalem level ପାଇଲଜି ଆପଣ ପଢିବେ ମାନେ ବଡ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହେଇଯିବେ। Bible ନାବେ ନା ଦ ବେଜିତି ଆଣ୍ଟିଓକ ସରିଗନ ଜେରୁସାଲେମ ପାଇଲଜି, ବାରକି ତେସଲିକି ସରିଗନ ଜେରୁସାଲେମ ପାଇଲଜି, ବାରକି ଆଖାୟା ସରିଗନ ଜେରୁସାଲେମ ପାଇଲଜି, ବାରକି ମାକେଡୋନିଆ ସରିଗନ ଜେରୁସାଲେମ ପାଇଲଜି, ଦ ଫିଲିପି ସରିଗନ ଜେରୁସାଲେମ ପାଇଲଜି, ଇତିନ ଜେରୁସାଲେମ ପାଇଲଜି। ପ୍ରକୃତରେ ଅନେକ ଥିଓଲୋଜିଆନ ମାନେ ଆମ ସାଙ୍ଗରେ ବି ଅଛନ୍ତି। କାହିଁକି ଆଦ୍ୟ ମଣ୍ଡଳୀରେ ପ୍ରାୟ ଆଖାୟାରୁ କିମ୍ବା ମାକେଦନିଆରୁ କିମ୍ବା ତେସଲିକିରୁ କିମ୍ବା କରନ୍ତି ମଣ୍ଡଳୀରୁ ଆଉ ଜେରୁସାଲେମକୁ ଦାନ ପ୍ରେରଣ କରାଗଲା? ଐତିହାସିକ କାରଣ ଗୋଟେ ଅଛି ଯେ ଜେରୁସାଲେମରେ ଏଡି 41 ଠାରୁ 54 ଏଡି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କ୍ଲାଉଦିୟସ ରାଜାଙ୍କ ସମୟରେ ଦୁର୍ଭିକ୍ଷ ହେଇଥିଲା ଦୀର୍ଘ 13 ବର୍ଷ। ରଖିଥିଲି ନା ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ମଧ୍ୟ। Jumat jamat tadi keliji deliji. Kan san Paulo am kena tapai berasan manda jarang baik che. Anak baru kan gaman kerati kelonete Rumi Miguel Yagaswan Bokuri Turu Bokuri Bokuri Moloy Bokuri Turu Bokuri বলছে রুমি 15 ପର୍ବ 25, 26 ଏବଂ 27। କାହିଁକି ରୁମକୁ ପ୍ରେରଣ କରାଗଲା କିଏ? Bentor nami bangoy maran jiap sene gramkil baran alam benasan Jerusalem banye yete. Bangoy maran sene Jerusalem ବେରକି ଆଲମ ବେନାସନ ଗୀତେ ସାଧୁ ମାନଙ୍କୁ ସେବା କରିବା ନିମନ୍ତେ ମୁଁ ଜେରୁସାଲେମକୁ ଯାଉଅଛି। Kepenasan gamene Jerusalem dengan adukulen anake bangoy maran jiap sene make dene do ake rupuji borlite na pebenasan esum mandali। ଯେଉଁମାନେ ଜେରୁସାଲେମରେ ଥିଲେ ଗରିବ ସାଧୁମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ସେମାନେ ଦାନ ପଠେଇଛନ୍ତି। Kepenasan gamene aneji esum mandali ajarina do bangoy maran bedamar janang deliji. Gamene bogar bangoy maran jangkara lagi abitilengan bekala jati maran aku banyangaji den. Donglengan bitiak mele bangoy maran jana agam kepenasan kunga detina. Bilang ini sudah Ramadhan Jerusalem itu sampai jadi tete kantara dengan ayam dengan batloy merti ke dengan kasan Paulo kuna batloy merti anu saga seba binasan peda only bilen reverend ମାନେ ସେଠି ଥିଲେ, ଡିକନ ମାନେ ଥିଲେ, ସେଠି ନେ ବିଶ୍ୱାସୀ ମାନଙ୍କୁ ସାଧୁ ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି। ବୋଲ ହାଲେଲୁୟା। ପାଉଲ ତ ତୃତୀୟ ସ୍ୱର୍ଗ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯିବା ଲୋକ। ପାଉଲ ତ ଡାଇରେକ୍ଟ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଆହ୍ୱାନ ପାଇଥିବା ଲୋକ। ପାଉଲଙ୍କର ଆହ୍ୱାନ, ତାର ଯୋଗ୍ୟତା ଯଥେଷ୍ଟ, କିନ୍ତୁ ସେ ଅନ୍ୟ ବିଶ୍ୱାସଙ୍କୁ କେମିତି ସମ୍ମାନ ଦଉଛି, କେମିତି ସେମାନଙ୍କୁ ରେସ୍ପେକ୍ଟ ଦଉଛି, କେମିତି ସେମାନଙ୍କୁ ସେ ଦାନ ଦଉଛି, କେମିତି ସାହାଯ୍ୟ କରୁଛି, ସେ ବିଷୟ କହୁଛନ୍ତି। କାରଣ କରନ୍ଥିନ କନ ଗାତେ ଆକାୟା distance ringa pai Makedonia distance ringa pai ambil ringa pai ba doa dile ପାଲି ଆମେ ଦିନାଲିନା ପ୍ରତି ସପ୍ତାହରେ ପ୍ରଥମ ଦିନରେ କାରଣ ඉතින් අත බොමින් ඉන්නේ බොතර සතන තිබේ දිල පාලි නැති බෙන්නේતે බොතර හලෙලුයා। ස්වර්ග නැති ආද්‍යා රාලින් තලිත තිතුබේ පුනා බෙන තිතරකෝ do dile mandan bomerte ay ngawle tibe kenasan ani tete Jerusalem nak pai ji do kana tri gate acca ini baran ji rap ti gunang ji pede Bible ini punya de boleh nanda pede Bible ini kena tahu pede Bible study class jete aro dita नहीं angna ayam ne kan butu butu এটা আরো কারণ রকম ଆମେ collection କରିବା, ସମ୍ମିଳନୀକି ଦେବା, ସମ୍ମିଳନୀ ଆମକୁ କ'ଣ ଦଉଛି? ଏ ପ୍ରକାର ଚିନ୍ତାଧାରା ଲୋକମାନେ ଅଛନ୍ତି ନା ନାହିଁ? ଆଉ କୋଡ଼ା ଭାଷା ଚର୍ଚ୍ଚର ଇନକମ୍ ପଇସା ଏରିଆକୁ ଦେବା, ଏରିଆର ଇନକମ୍ ପଇସା ସମ୍ମିଳନୀକୁ ଦେବା, ସମ୍ମିଳନୀ ଆମ ପାଇଁ କ'ଣ କରୁଛି? ସତ କଥା ନା କାରଣ ବୟ ଆବ ଜଣ ସମ୍ମିଳନୀ ମୋ ପାଇଁ କ'ଣ କରୁଛି ଏହା ମୁଖ୍ୟ ବିଷୟ ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ସମ୍ମିଳନୀ ପାଇଁ ମୁଁ କ'ଣ କରିବି? କିନ୍ତୁ চিন্তা জেরুসালেম চলে আকা বুড়ার মাইতি, জেরুসালেম চলে মাকেডোনিয়া বুড়ার মাইতি, জেরুসালেম চলে ಕೊರಂತಿನಕು বুড়ার ಮಾইತಿ, ಜೆರುಸಾಲೆಮ್ ಚಲೆ ಅತೈ ಮನಾದಿ বুড়ার ಮಾইತಿ ನೋಡ್ತಾ ಕನೂರೆ ಅಮರನಿ ಬೇಲಿದೆ ಅಲ್ಲೆನ್ನ ತನಿತನ ತಿಬ್ಬಿಂದೈತಿ ನಮಗೆ ಆಂಧ್ರಾಲಿಯನ್ ಪೆಡೆ ಶ್ರೀಕಾಕುಳಂ ಬರಬಿ ವಿಜಯನಗరం జిల్లాకు దో తోతిని నడిపి సంస్థాన్ సంగమం జరకు దో కామికేతే దూర ఇతిహాస జిల్లా సాగి ನುಡಿ ಸಾಹಿತ್ಯ ಅಲ್ಲ ಜನ ಕೊನ್ನೆ ಗಾಮ್ಜ ಗಾಮ್ಜಿ ಗಾಮ್ಜಿ bindo taniknya tinimine tine nyenengleku do taniknya tinimine tine ego idol nabi tene de do taniknya tine anak cita na be blessed by giving tinimi sikali tine sani tani tine nya kana sar bunyang ji ini tinga itu rakyat sekalian Bible ini editing ini yang bayar dulu sultan simban ya bin sultan taliban ya bin sultan anukuba ya bin sultan kenapa ya bin sultan dalam yengam ଲୁପ୍ତ ହେଇଗଲା ଆଉ sultan. ମୋର deacon ମାନେ ଅଛନ୍ତି, ମୋର ଚାଳକ ମାନେ ଅଛନ୍ତି, ମୋର ଏରିଆର ଲୋକମାନେ ବି ଅଛନ୍ତି। ଯେତେବେଳେ ଦାନ ବିଷୟ ମୁଁ କହେ, ଜଣେ ପଚାରିଲା, କ'ଣ ପାଷ୍ଟର ସେମିତି ଦିଅନ୍ତି କି ଯେ ସେଠି ଡାଇରେକ୍ଟ କରନ୍ତି? ଡାଇରେକ୍ଟ ଯଦି କହିବି ନା ବୁଲେଇକି କହିବି କେମିତି ହବ ନା? କାରଣ ବାଇବେଲରେ ଯାହା ଲେଖାଯାଇଛି ପ୍ରକୃତରେ କୁହାଯିବା ଆବଶ୍ୟକ नहीं। Bulan ji tadi tian ati yemen bakti nami ati marang lah pede amun sorgo dalam kebo su amena boy tenga tebe grisi ande bole batulle subi pastor batulle the manan je apona de te bilang ti ସେ ପଇସା କଣ ହେଲା, କୋଉଠି ଗଲା ସେ ପଇସା ଦେଖାନ୍ତୁ, ଆମେ ଦେବୁ। ସେଟା ବି ଠିକ ଅଛି। ଯଦି କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ମାନେ ବର୍ବାଦ କରୁଛନ୍ତି, ସେଟା ସେମାନେ ଦାୟୀ, ସେଟା ଆମର କିଛି ନାହିଁ, ଦେବା ଲୋକର କିଛି ସମ୍ପର୍କ ନାହିଁ। Nami ramani tai, nami kuna halidup dina ate, alen gutul lebih. Dan mi dari mara betri gona letri cinema betri gona. Nami maranti awat gawati. Nami ramani tai, rangkun marante, palin marante, keludai marante. Agar orang lingan menerima dengan bakti acari mana serang ada di sini tile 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 nami ting bakti marangla. Dalam mereka terkote, un beri terkote. Pada gaman kalau bayi bayi tai, kerasan munangi alle keludai na do natiba, palin na do natiba, bakti relung na do natiba. Jadi teman-teman ji, bani dong bagi bikin kalau ji, jangan terjadi. ଶିଷ୍ୟମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ ଜଣେ ଥିଲେ, ଜଣେ ମା ଯୀଶୁଙ୍କୁ ସେ ବହୁତ ମାନେ ଦାମିକାର ତେଲ ଦେଲେ। ସେ କହିଲେ କାହିଁକି ତାକୁ ମାନେ ନଷ୍ଟ କରୁଛି, ତା ବଦଳରେ ବିକିକି ଦରିଦ୍ରମାନଙ୍କୁ ଦେଇଥିଲେ ଭଲ ହେଇଥାନ୍ତା। କାହିଁକି କହିଲା? ଆଇନା ଜିମ୍ବ୍ରିମର ting mandan tei te dilemi de sun nanti ji gari te bitri da ko bilge kon kani do keludain mai kunai mesti nama pali bala mesti agar maran bi mereka gol bi dete maran bi dete. Haleluya. Nasa bunyan ini telitian atiba telitian atiba telitian batina au nanti tanggu nyen kalau kita dari namu baru atiba pali baru atiba keludain atiba berarti saja atiba itu nama dan atiba ana lainnya dan পালক আজ্ঞা তার ଅଛି କ୍ଷମା କରନ୍ତି direct ଚାଳକ ଆଜ୍ଞା and ତାକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିବା ଭୁଲ ନାହାନ୍ତି। ଏନେ ୱାନ୍ ଆଜ୍ଞା ଛାତ୍ରମାନଙ୍କୁ ତାଲିମ ପଠେଇଲେ ପଇସା ବହୁତ ଦରକାର, ତା ବଦଳରେ ତାଲିମ ନ ନେଇକରି ଭଲ ହବ। ଅନେକ ସମ୍ମିଳନୀରେ ସେଠି ଅଛନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ ଧନୀ ଲୋକ, ସେମାନଙ୍କୁ ପଦବୀରେ ଆଣନ୍ତି କିମ୍ବା ରିଟାୟାର୍ଡ ହେଇଥିବା ଲୋକ, ତାକୁ ହେଲେ ପଇସା ଦେବାକୁ ପଡ଼ିବ ନାହିଁ। Kitu namanya kitu misalnya barat bikin bikin nanti na, ayo kita bikin nanti. Pertama di 5 17 apa ini nanti? 17. Pertama Timothy 5 17. Apa Timothy 15 dan 13 demi itu? Ayo ramang komani bangsa mengotiji. Ayo ramang komani bangsa ramang mengotiji. Kalau buti-buti benal nyamnya baratiji. Buti-buti benal yang nyamnya baratiji. Ada di bagu pada punya dengan ayam perasaan dari sama daya tinggi. Ada bagu pada punya dengan perasaan dari sama daya tinggi. ଯେଉଁ ପ୍ରାଚୀନମାନେ ଉତ୍ତମ ରୂପେ ତତ୍ତ୍ୱାବଧାନ କରନ୍ତି, ବିଶେଷତଃ ଯେଉଁମାନେ ବାକ୍ୟ ପ୍ରଚାର ଶିକ୍ଷା ଦାନରେ ପରିଶ୍ରମ କରନ୍ତି, ସେମାନେ ଦୁଇ ଗୁଣ ସମାଜର ପାଇବାର ଯୋଗ୍ୟ ବୋଲି ବିବେଚିତ ହୁଅନ୍ତୁ। ଯାହାକୁ anaknya tibanan itu ada mobil tanglian ini ada mobil kerasan bonyan nenji telitian itinasan telitian itinasan ram kerasan telitian itinasan itu nama rajasan telitian itinasan bonyan len tenen naik nang acaranya social development dengan baratin punrasin jadal tibinete juar jadal tibinete tundagada jadal tibinete engare Jerusalem mane Jerusalem se dari kali tamandra jumbul baranti amulengan ani kakadare itu namanya asayan binete karena bi abar alim binasan actually telitian tibinete bilangan alen pede awe buka dalam tibinete aro nyen butin amun se telitian yang lain obli binasan senta Bible na kinolay na nyene na tilay na kan kudu bindo bo talik bama angat bang ci tata limpang ngambe kici ini tata nyet kici makna aja nyet leu si kada nyet ci dan nyata nyeno batila detik trai itu mete jangan nyene ngalum be betul bo kang haleluya ai nami kitu ramang baluru dari surat raika do oke nyeno ndika ating manranji atrume dekole rai do ani jangan khatri ti la etrin kiang ka cinta nyati nyen janan objong bin deli do kita roseta kitu na barang dekwata nami bangsa le nyen awak kena tabai kinsa bilang te bilo kena tabai testimoni yang tai nyen de ting yang tai yang kan kita kena tengok dulu sota in one te anu gece nyen dik nyata anu tinggi ni kita kote taban taple darak ko pelingan dakwa simbol yang kita aman gaji teman bangkia ani kuttuna bangkia desi anate alle nate deku nata pantai prakut kore nami. Sing lengen sanap yun senitan. Dan ni sikojang kita orang sentai. Sapi barang dalai kena barang tuntai. Kita orang ting tiap kita ting. Mau tanya haleluya. Ai nak hitung om nengeti. Ai nak Yesu om nengeti. Ai nak Paulo om nengeti. Nyen experience na tu. Do acai angat tikcai. Kita orang jadi nanti ting. Kena sen. Ini dalam buku banyak Hitopadesha 11 ପର୍ବ 24, 25 ଏବଂ 26। Gami asan bokurunji bokuri malai bokuri turu. Do yang kan lagu le yang kan lagu te kena tagi ba kena kena tik ba itina sole dalka debe. Bongkara buhle tille ganange. Awala bule bule ganange. Ayati auti. Ayati auti. Boka bongkara atipe atipe tille ganange ani balaki mai ate. Bongkara ate. କେହି କେହି ବିତରଣ କରି ଆହୁରି ବଢ଼ନ୍ତି, କେହି କେହି ଉଚିତ ବ୍ୟୟ ଅସ୍ୱୀକାର କଲେ ଅଭାବ ହିଁ ଆସେ। Soal aji orang orang ani dalam jalan dalam sesuatu. Boleh bukti tikte ani mau jalan ambil lebih lah. Ambil bukti lah dong, bukti lah dong. Hanya sentam seandainya yang mau Utup len kudu naru galam. Doa mari acinan soy ada kulan galera, soy sitiran galera, soy itu ngambil tahu arangaban galera ngambil. Anak tegata baksal macam ini si di aja itu tahu kami. Bulan ini sih tidak yang jati nanti yang kata alle itu dah tilu ini acor yang itu nunggu suyum timaran ani dah be monci ଦାନଶୀଳ ପ୍ରାଣୀ ପରିତୃପ୍ତ ହେବ। ଯେ ଜଳ ସେଚନ କରେ ଆପେ ଜଳରେ ସେଚିତ ହେବ। Kerasan le televisi ko den nyakbe kerasan boyang niji orang niji nami kenubai tiba-tiba kata kenubai jamane kasete anu selitan nyakte singam selitan nyakte onam ke selitan nyakte janam nam selitan nyakte baru nam selitan nyakte waktu selitan nyakte buti ti atiye nyange bayi nuku buti tiye ai nide nyange ତେବେ କାଲି ଆମର ନାୟକ ଆଜ୍ଞା ସେ କହିଲେ ରେ ମୂର୍ଖ, ଯେଉଁମାନେ ଦାନ ଦିଅନ୍ତି ନାହିଁ ଭଲ ଭାବରେ, କ'ଣ ଲେଖା ହେଇଛି ବାଇବେଲରେ? ଚୋର, ଡକାୟତ, ମାନେ କଟ୍ଟ ବିଚାର। ଗୋପା ମଧ୍ୟ ଅଛି, ଜକିର ମଧ୍ୟ ଅଛି, ନ୍ୟାଙ୍ଗ ମଧ୍ୟ ଅଛି, ପୁତ୍ର ଅଛି, ବକ୍ସର ତ୍ରିକୃତି ମିଳିଲେ କ'ଣ ଆଖି ଦିଆଯାଇଛି? ଚୋର। ମାନେ ଦେଖନ୍ତୁ ବାଇବେଲ ନାବିନ ରୂପ ଦେଇଛି ରେ କାଳ ସର୍ପ মানে এই আমি জানি আপনার শয়তান লাগবে karena sini kita tadi dia hati be au serasa karena di gelantungan aisun karena sembulan nanti air kamu tadi timiti anti yang nanti karena sekali tadi dia yang enggak pada butuh tangan butuh tangan yang enggak dicoba ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଅଛି ସେମାନେ ସିନା ଦିଅନ୍ତି, ମୁଁ କାହିଁକି ଦେବି? ଅନେକ ସମୟରେ ମଣ୍ଡଳୀରେ ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ ବିଶେଷ କାମ ନିମନ୍ତେ ସମ୍ପାଦକ ମହାଶୟ ପ୍ରକାଶ କରନ୍ତି, ଲୋକେ କହନ୍ତି କେତେ ଏମିତି ଦାନ ଦେବା, କେତେ ଦାନ ଦେବା। ଯେତେ ସମୟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣ ଅଛନ୍ତି ସେତେ ସମୟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣ ଦାନ ଦେବା ଆବଶ୍ୟକ। କେମିତି ଆପଣ ଦେବେ? ବାଇବେଲରେ ଲେଖା ହେଇଛି ଦାନ ଏକ ବଳିଦାନ ସ୍ୱରୂପ। এখানে দ্রুপ খুব তুলি করম্বরি না দরিদ্র আবয় দ্রুপ খুব বিক্রাসন করম্বরি আতি দিলেতি আলে রাখি বাবা গাতে মার্ক 12 পর্ব 42 এবং 44। মার্ক বলেন মিগলা সুরান বাকুড়ি বাকুড়া বাকুড়ি উঞ্জি। Bilo bo berage jol bane bo nameri ajrati bagu sana tenan lebon pile pile ba ani suna level daboli ani te anjana ji agam bot pete di jari te bole ya botre bharat belale agor bo lebon api maradi se kale berage jol bane ayo pile pile asal kame ne kala bo mata ji ani ji se upiti ayo tate se bina ani bagase ame berasa ipite ani boleh aku bukan pilih. Kena bulan ni ini sunnah sunnah ni nong birong belai anak man nyang lebih dia nak bagi kalian sibin nanti bukan nanti lebih deh kalian মৃত বিশ্বাস তিগলি নে সক্রিয় বিশ্বাস অমর আদি নামরে রাও আদি নামরে দ আলে আর না গলবি I নাম না দেখো I দিতে গালে আমি দি নাগিলে আবার জোয়ার বজন আসুই সত্তান কোলে জানান আসুই সত্তান কোলে তার লেবন বিল কুটুল তিয়েতি నేను ఒకటి కానీ బైబిల్ నేను అభి నుంచి అచ్చడి జ్వార్ బోధించి కుండ్రాసించి తుండం జడ్డమరించి బడి బామరించి ధర్మామరించి అంగ బక్సల ఏమో తిక్కిజి. ଇଏ ନା ବନରେ ଏରକମ ଯେଉଁମାନେ ମୋଟା ମୋଟା ଦରମା ପାଉଛନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କୁ ଅବଜ୍ଞା କରୁଛି ବୋଲି କୁହନ୍ତୁ ନାହିଁ। କିନ୍ତୁ ଦେଖୁଛି ଯେ ଦଶମାଂଶ ଦେବାଟା ଏତେ ସହଜ କଥା ନାହିଁ। ଜଣେ ଯଦି 10,000 ପାଇବ, 1000 ଟଙ୍କା କାଢ଼ିବା ସହଜ ବିଷୟ ନାହିଁ। ପ୍ରଚାର କରିବାଟା ସହଜ, ଅନୁବାଦ କରିବାଟା ସହଜ, ବାଇବେଲର ବିଷୟ ବିଶ୍ଳେଷଣ କରିବାଟା ସହଜ ହେଇପାରେ। କିନ୍ତୁ ଇତି ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ବାସ୍ତବ ati kena boy boy kalkal nyen ayun tay bob sida talabaran na do nyen ସୁବିଧା ଦେଲେ ସେ ଗୋଟେ ଟିକେ ତିକ୍ତା ହେଇକି ଦିଅନ୍ତୁ ନାଇଁ, 2-3 ବର୍ଷ ପରେ ଦେବି, ସବୁ ମିଶାଇକି ଦେବି। ସେ କହିଲା, ପାଷ୍ଟର ଆଜ୍ଞା, ସେମିତି କହିଲେ ସିନା 2-3 ବର୍ଷ ମୁଁ ଦେଇନି, ବରଂ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅସୁବିଧାରେ ଅଛି। Buyan ni Bible na gina nyarap daku. Karena sen wa the jigan daku, the ji taman nyate tibin dete. Nami ବୁଧୁ ବୁଧୁ କାନ୍ତି ଜାନି ଅନୁଗ୍ରହ ଯୁଗରେ ଦଶମାଂଶ ଦେବା ଦରକାର ନା, କିନ୍ତୁ ଦେବା ଦରକାର। Nami soku teriang kan biti. Alen angan taknya tindi bokri puti yang lebih babu ti tibe ଗଞ୍ଜ ପୁତି yang lebih babu ti tibe। ନା ଓଡ଼ିଆ ମାନେ ଅଛି। ଏଟା କଣ ଧାନ? ଏଟା କିଏ ଦଉଛି? ବିଶ୍ୱାସ କରି ହଁ ବତରା ହାଲେଲୁୟା। yang kedua nyati budget ଆମେ ଦଉଛୁ। କେମିତି ବଜେଟ୍ ଦଉଛୁ? ହେଲେ ଜାଣିଲି do kenapa Paulo yang ngeraci, kenapa Yesus yang ngeraci, kenapa Yesus yang ngeraci, kenapa body kamu ati pe dete boga nanti ati nani akini mar kamu ne tilulan nanti dete dete kenapa lem boga sakke Yesus yang deku ale tibe dete na do ଅଗଣ୍ଡି ତା kenapa ale କୁଟୁ ble dete dete ne ସରକାର କ୍ଷେତ୍ରରେ ଯେଉଁମାନେ ଅଛନ୍ତି, ଯେଉଁମାନେ service କରୁଛନ୍ତି। ଗତକାଲି ତ ଚାରି ଜଣ ତହସିଲ ଥିଲେ। ବୈ ବୈ ବଞ୍ଚାଇ do ang ଅଗଣ୍ଡି Christian ତହସିଲଦାର, Christian IAS officer, Christian BDO, Christian headmaster ଯେତେବେଳେ ଆସିବେ, ଯେତେବେଳେ ଶିକ୍ଷା ଦେବେ, yang namanya ତମେ nothing only pero combination line ro alu alu tong lai tete ସତାନ ସେମାନେ ତହସିଲଦାର ହେଲେ ମାନେ ମୁଁ ସ୍ପନ୍ସର କରିବି, ମୁଁ ତାକୁ ଦେବି। କାହିଁ ବାଇବେଲରେ ଲେଖା ହେଇଛି, ଚର୍ଚ୍ଚକୁ ଦେଲେ ଆଉ ବ୍ୟକ୍ତି ବିଶ୍ୱକୁ ମଧ୍ୟ ଦେଲେ। ବହୁତ ହାଲେଲୁୟା। ମୁଁ ସ୍ପନ୍ସର କରୁଛି। ସାଇବର ସାଲି ନାଗଲ ଦେବ aboy saibo siniliji aboy saibo sponsor meteji akhir onlar kutu sene allen sorku tanya ka lunar ditri itti dalgate binangan pele traditional mri dete karena tilumbi neti uang lumbi neti itti itti ati ngakri tum tum bangsale allen ansale kitu tigu bele যথেষ্ট মণ্ডলী বারান jangan ada yang dokter deh yang apa kita do bunyang ni itti deku kena kalian atik পাপিনো সে কমলে না বই জোয়ার বই আবে নামে রাখলামতে সারিপদ আদি সালে না জোয়ার বই I নামলে নসই সতান ইতে বলে ময়দান বলে নসই সতা ইতে বলে হ্যাঁ মিহলা বলে ଅଳ୍ପ ମଇଦା ଆଉ ଅଳ୍ପ ସେ ତେଲ ଥିଲା। ଆଉ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଲୋକ କହିଲେ, ପ୍ରଥମେ ମୋ ପାଇଁ ପିଠା ବନାଅ। ସେ କହିଲେ, ନାଇଁ, ମୋ ପାଖରେ କିଛି ନାହିଁ। ଟିକେ ପଢି ଦିଅନ୍ତୁ ପାଷ୍ଟର ଆଜ୍ଞା। ପ୍ରଥମ ରାଜା ଆବେ ରାଜା 17 ପର୍ବ 9ରୁ 12 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପଢନ୍ତୁ, ତାପରେ 16 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ। Ang bina do Sidon asarita ira. Do titi basura. Geja nyen do onam arujun buat arujun bit ati binasa. Titin bo jawab berado baila. Antasre are dia bele sarakta nirete bar are garan agarnan ba. Aro pinanan geja bo jawab berado tete amalan jijete. Antasre elian amina do gudilla gamete apostle bo bitsan asur panglenge gata. Kung ayusman ay daw dan apamirasan ay pirana ani ani ana ok la gamete basul game yes ka roti mo sinet panay antasre kono insan gamete amen gamak kala pasre sama ay bang kita roti pun agasa. Serta Liba asoy te kuli moida asoy te kuli minyola mido itu namanya tinggal kenapa lima kanya ngaina ani ai semua tagama hitungan ismete kuni juar bojan cerita yang benete kuni juar bojan asin dengan ateng ayam siko jamin benete kan saya dapat payete itu nabi nawat tangan tinete angat tani benete migilu dengan kenonte migilu dengan. Elian batin gamang tungan auto metel atam bena nombre. Elia batin gamang tungan auto metel atam bena nombre. Darako moida lenga sere. Darako moida lenga sere. Moida na nangida. Moida na nangida. Oge darako. Drago biya seringan. Menyolat nida. Menyolat nida. Botan haleluya. Itu leni titi gantani lukte. Abo jarbo sui satan maidan kure bohu titi bakbu titi bosa titi ate boku itanti bino sui bino kitu namun selangat metin Elia itit kemang kumen Elia dengan kami titu beri kuni sing dengan ajan sudah kenasan damang ne tiji बीती ने तीजी motorcycle ने तीजी गाड़ी ने तीजी ओरा naman nembri alat bi dababan de तीजी gamle na tani tian tile idi na anak cita na kena sangat na banu pun de bagai nama sai tiji gam tiji kita ଆନା ନାଇଁ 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 ବଦନ୍ତି ନ ଯଦି ଦାନ ବିଷୟ କହିଲେ ସେ ଖୋଜୁଛି ବୋଲି ମତେ କହିବେ, ସେଟା ମୁଁ କହିବି ନା। ବାଇବେଲ ନାବି ନା ଆଡ଼ତେ ହେଇଥିଲେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଇତି ଡଗୋଲି ନେତି ବିଡାଲେ ଲୁମ୍ବି ନେତି। କାହିଁକି ଡରୁଛୁ? ହୁଏତ ଗୋଟେ କାରଣ ହେଇପାରେ, ଦଉନଥିବୁ, ସେଥିପାଇଁ ଲୋକମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଏ କହି ପକଉଛି ମାତ୍ର ଦଉ ନାହିଁ। Kenapa angna lain dengan ya rawat kita wantan uit lang ne boga den bara le tiba ci angna lain dengan termasuk sel bamra jangan tice bila termasuk tie kan jangan nan dengan ci tadi kira sel jangan tice bila tadi kira tie boja kali abol saban deli ଆପଣମାନେ କେତେ କାଇ ଦେଉଛନ୍ତି ଏବେ ମାନତ ଦାନ ସ୍ୱୀକାର କରନ୍ତୁ। ବାବା ଗାମି ଆମେ ଦିନା ଦିଚଳ ଗାମି ei dai na na bin bin magadi te butte Allah na sika dilebin de nya ta Allah na sika dilebin de mana kitiji kerasan Jisun objong etin Paulon objong etin kitulen objong etin doya ni ta sreta jabu sengai netembe do ting kituna bat lo bantan ji you know what dai angat tikana tom le de kuna ta ta le dai le kuna snika le nyakta boyam dengan Kannada seringan Saibon Jeraji lingga dengan bo budi aja dulu tingkemai gamne tele butu goyle di do Saibon wale te amana te agasa itin do tikta ngate di daga tiene tiene kana tikta ngame te do itin juk ngame te ni jaya tikta ngame te angan angan ani resimen bille paye te angan angan ani mixer te paye te ah cari boy boy moncha kuna denna ba de anu kujan sedikit dele ni dete na do nami dedikte mandranji ani kede kana di Bible na abi na bino obli na sutta dedikte mandranji ete wo tikte ji sedikit na pinya ji na nami ganu kudeti palli deti kenurai deti singi dale deti yang kan sedikit tan kita tilmi dan sedikit tan kita patrun se kembali ko angati nyara bi kana bi kitu na bi aman nete abi alati bino bo deti angat abi agak gatin patrun jiran rabangte nami rabang ko rabangi bo takara haleluya haleluya do lambri dengan jendu mendakutina tamme gidira yetana darakun maria deti deti ben Bible ne laku ben deti ben darak mane ene gara mar ko tinge do ni tunde ba do darakko kur manne ni sarang nan jipede ana ta kubayam aboy linda si lengan no le itina talpul lengan rakin aboy itine kule nak ta gat be jukte be oke nami gidi chamaran ko tunda ku ka dare itu anak cinta itu cinta cinta. Haleluya. Haleluya. Ati tu nasana. Bani buruan kita. Ani jadi kan nuku. Tambah tambah nuku apa bagu nuku apa li abrar panguji. Jadi kasul itu. Jadi kan mere. Kena di tubuhan ire amdang lah tali mari jira yang pungli di di koranji. Do tunda kono sekali ji, asal kono sekali ji, dan paksa jugaran ji, angalan tilelen ji, langga yim ji. Kena kono bitrasan. Bodin na orang kena bara alun bin selesai. Kena terlebih tidak cedek kasan. Cedek kostona. Kenapa kita kostona? Tanda kalau dia kosto, jujur apa yang kalau kosto, ruku apa yang kalau kosto. Bilo, jisu nengale tigdam ne bilo le teri ceri tiba, ay tiba atigba. Satu ketik, dong le nanti ba usun, kikir batin nengeng lagi. Pede, pura le, jile, dong le, mona le, kutut ale supi beneti. Bilo kenapa? Ini kian tiga beneti. Buti dah bawa teri tidak ceri kenapa arok thi. Ale teri ceri benen iti cerita sing le la apur janturan kete. Online ji cerita lete, uleng lagi cerita lete, labo lain cerita lete, baru lain cerita lete. Do mana ki jande kita buti di. Akhirnya itu mudahnya lele tiba ঈশ্বরଙ୍କର ମହିମା କୀର୍ତ୍ତନ କରିବେ ଅନ୍ୟମାନେ। ତାପରେ ଈଶ୍ୱର ମଧ୍ୟ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହେବେ ବୋଲି ଲେଖା ହେଇଛି। ଏନିବ ବ୍ରାଡ଼ିତେ ସତ୍ରାନ୍ତେ ମୁнян nenji kan batte ping ji trap jere tiro sor tutan matan asoba ajari na pede nama jingti munyang lagi do lagi raji do sorang re jadari atun jinti ji. Tani tel ti ti alru ti gambe kani ti tatram tam kana ti gudu me mangle me kulinde nyana ta kaslengan aur barang lagte kan tani ti na ti binasa akad be nami ame naglam te ko nami sor ko kana oskai ti lopa pa jadi ngar lopa nyang le ସେକ୍ଷେତ୍ରେ ଆଜ୍ଞା କେତେ ପରିବାର ହଉଛି ଟୋଟାଲ ସର୍ବ କାର୍ଯ୍ୟ ନବେ ଲକ୍ଷ 23,000 13 ଦେଲେ minimum ₹50, at least 50 ବାକୁଡ଼ ସ୍ତର ଗାମେ ବହୁତ ବହୁତ ବକୁଡ଼ି ପି ଲେଜି kan kan gangster pi লেজি দেলে kata bunyang ni jahat jadi berat tibi deh kitu kan gerubun deh terus tibi deh kan kenuduai le ବାକୁଡ଼ି ଗେଞ୍ଜି ତିଲିବିଲେ ବର୍ଷ ତିଲିବିଲେ 20 ଲକ୍ଷ 50 ଲକ୍ଷ ହେଇଥାଏ। Ni nawan dia tay tani tali nak nang besar kurban yang kedua dengan idol nabi kuling yagmenya সভাপতি yagmenya do anak bak সভাপতি yagmenya তিনি মিনিট kuling 10 ପଇସା লে ତୁ ବତନ ପିଲା ତ 5 ଟଙ୍କା ସମୟର ସେ 10 ପଇସା ଆମ ସମୟରେ ଥିଲା ସେଟା ଆଉ ସରିଲା ନା ଗଲି ଯାବେ ଗାମଲେ sedangkan anak yang dari dah 10 ପଇସା ମାଙ୍କ ଜି ଗାମଲେ ବା ବାଡ଼ି ନି ନା tu dai na tiket na ପଇସା ନି tiye 10 ପଇସା ସର କି ଚାରଣା de kuli ଚାରଣା de aku ja ଆଠଣା de kuli na ଆଠଣା de naga sa nami gesta ti tola tibe haleluya boy metai bokuli tibe bakuli tibe bosat tibe dagi ko tibe tibe nyakte dagi ko tibe tibe nyakte ambil ambil na magan na magan su su tibe na lalu punya na yang mabe tibe alute ଆଜ୍ଞା ତେଣୁ ତୁତେ 10 ଟଙ୍କା ହେଲେ ମାନେ ରବିବାର ଦିନର ଖର୍ଚ୍ଚଟା 500 ଯାଉଛି ଚାଳକକୁ ଦେଲାଠୁ 10 ଟଙ୍କା ଲାଜ ଲାଗୁନି ଟିକେ। Nyen daya ke tradisi apa aja sih memang dari kudu yang margire amang stika menair ba sing menair ba anur ba menair ba ai tanya sangat tu dah tolong terus lagi ସମସ୍ତଙ୍କୁ 10 ଟଙ୍କା ଚାଳକକୁ ମଧ୍ୟ 10 ଟଙ୍କା ପ୍ରକୃତରେ ନଦେଲେ ଭଲ କଥା। 10 ବର୍ତ୍ତମାନ ଦୃଷ୍ଟିକୋଣରୁ 10 ଟଙ୍କା ଯଦି ଦଉଛନ୍ତି ଦିଅନ୍ତୁ ନାହିଁ itu nasan mengenai bidangnya kena bilang budget ada nih kena sana kena beri dete kena sana tanikia lalu kena saya gak beri dete paling saya gak beri dete kena saya gak beri dete do ini saya gak beri dete do jual boten jatuh fundrasi jatuh petasi mereka jatuh bukti no babo itu yang tiga dete tiga sih kalian nyatri nyen mangina boy kita nak cipta cip wan terang tadi betul kundu te orang tas wan te gerang lagi kak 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 mang tu kena awal tay di asal অন্তত তুমি বিষয় কানি তিক্তা I dapat mimpian pante bawa tangan haleluya Yesus menjadi putri yang ada namanya tiba ay apsi dong tidak dia beri 10 టంకా tiba 20 టంకా tiba nami saibon jani ji alle nampra on yang tu tu libuna pai laji di di pas pai yang training yang di training yang lu ga di apa bidu bukin ati nikte saja nami ta pagar bare ati bajar mate ati bajar agar ati bajar ha ସେମାନେ ପଠେଇଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ କଣ କରିବା ପଠେଇବା अब देखो गु और सेंड जाओ କିମ୍ବା ପଠା ବସମ ରେ ଇର ବିଲେ ପାଇବେ ନେତେ ବୁଦ୍ଧିର ମାଲିକା ନମି ଦଦି ଖ୍ରୀଷ୍ଟ को मेरे ବସମ ରେ ମାଲିକ ବିଶ୍ୱାଣୀ ଦେଖो टीडब्ल्यूआर देखो बारके बायोसेटी देखो अते ख्रीष्ट को wan kampu ena barang te am seni tanya te kitu na ro kia do kara logi ni lo ke mental ana na ni gai Onang dorma tin dain doman di bitik ngante yung libu pong yang tode all yang tiga lampe ngante ଅନେକ ଚାକିରିଆ ମାନେ ନିଜର ବାପା ମାଙ୍କୁ ବି ପଇସା ଦିଅନ୍ତି କେତେ ନାନା ନମ୍ବର yang dah sini dalam siwe rasa suruh penelitian kemudian sikoja bigla संस्था sikoja bigla mana kena masaya mbah awal sih terjadi ayat nabi na yang telah lofat dengan 50 ଟଙ୍କା ସେ harus dong jadi kita harus kita bosa bangsa kita bomennya botra maisa tanpa tatikte ni kita nak sentai perlinya nanti bawa perli abar dan bile yang lebih alen kismisi nak nang enggak masuk tu dan aku bujum tu apa sini ni kan ଚାନ୍ଦା ଦେଲେ 5 ଟଙ୍କା 2 ଟଙ୍କା ଟଙ୍କାଟି ସେଟା ବି ବଳକା ହେଲା আর বেশি করে দিতে তুমি বিগড়া বজেট কমে দেবে কিন্তু রাত্রে বজেট দেবে বগ্গা দেখো ঠিক pede bokuru banyak tadi tidak abo ayam yang bikin yang dari kerasan punya ngi runu ku binok sele palli binok sele sing binok sele ombe dasri pasele ambe da. Praktis merwa acar gitu nan barang lentena berarti setelati anak ketik gitu narajam dengan nyenang selama kena tumbe nyenang ti dole jalan nyenang nyenang tegal dalam nyenang nyenang turu dalam kunya nyenang nyenang ti luka mar kunya nyenang nyenang ti kalam kunya nyenang amal kena barang lumbe gambe dong nate terus buti jalan lumbe nate alle nyenang alam ba do alum ba gitu kan kini bendang jelate kutut tidak dongan au au apcita ci karena seterit nanti ben sorkut trabalan nanti terit nanti ben jenderal sekda nanti hitungan abnanya Jisun abnanya Paulon yang nanti Bible yang nanti itu sedikit ati nanti mau nanti senitan nanti do allen sakai aneh dia namarji berarti beda eh dia namarji dengan tu ni dong bena kelama ambil bukti nanti ni jak ting tu beda tidak beda body nanti tu narajam beda dan agasa berbasis sui agak beda. Abdul Jisu boy biasa boy biasa menyaman sui mando aman anak cita nasan aman dong lempar serai pilih nasan nasan aman lempar serai aman tu kudam lim doa itu kan tidak orang pandang payotin dong masih tahu doa tak kembali ke bina janin lena keras nasan nami aman kutu dong lem pilih bikin pilih takkan pilih sih pilih gerama pilih dana pilih kutu pilih bina lem dong nami tidak dia setang sering sini nanti binati de bila tidak alum bina deti karena lewule dong nanti bina deti jantule dong nanti bina deti mulale dong nanti bina deti ayole dong nanti bina deti kutul nanti karena senang tawar yang tahu kami atlet le mandrin dalin le abu kadam tidak mandong le saya mulai namikan sikoja pede Kristu meragam daltine Birna meragam daltine nila nanti kita bilo aktif lah nende le bingkang transak pedet le karena senarok le temak lewat yang tahu kali bimbang si bakti le tibinasan royal aparte amandong le nyeng le Jisu ini malah berenai amin. Udah deh bye gitu deh. Udah mangan ada yang bikin masa kenapa gitu bila gumantu bye seta gumantu nabang tadi keluar barang mana sih. Bukan tiba-tiba terus oleh dari dan dari dogma presi kenapa boleh kena sentuh itu kan kudu nabangan.